Ebibe nebibe, korende tinamanyete mbing'iki igaa. Ng'ikaransete inse nobosooku, nsinyire korigereria igoro, chinyororo nsibire amagoro, ntingire ng'igwete bororo, omosaraba ore ensemo na emesumari eichire egorogoro, na ase omotwe igoro batagete kombekera egutu y'amagwa, bandute ase omorero. Nyachieni noo are ensemo na amaraika ane, agogete abwate egetabu ekenene ki'ebibe biane, hacha teiyo nkane, enchera namenyete obogima bwane ase ense, iga aro timbwati kiane. Nkaererwa chinguru, ng'aki ndachake gosaba omonguru amabera bono? Ang'ete chichansi chinyinge chi'ogosaba okwabera na gochenchi, korende nkaba nomotwe omwomo. Mbono nkomoinyora ekero naikire omoerio? Kebe nkia monyene, mwana oo nakorigereria bobe, ndiria oramokone. Nkabeka amarwa inse, nkarigereria igoro, ngateba, Omonene, timbwenereti mabera ao, timbwenereti gokwana bosio bwao, timbwenereti korangeria erieta riao, timbwenereti gosoa mwao, korende gaki, ndusie ase amaboko a Setani. Omonene ndusia. Ntarakora gosaba, Shetani agaaka eriogi rinene, agateba, Nere mbwenerete gosaba okwabera, Nyasae oyio nare busy tagonkonya. Mara ebinto bigachenchia, omosunte okaba, ngataba-taba ngasinywa ninki kiaba, ngachaka gosaba ngoteba Omonguru, tong'eba. Mara oborabu bokairana, nkanyora amaboko na amagoro tasibiri, ngatenena sipidi, korigereria nkanyora Shetani na amaraika aye mbaiyo, ninki kiaba? Naki nakora narue ase emenyororo? Nkaigwa omonto gakobuga buna oyobwate amaumivu. Korigereria, nkarora Yeso obambire ase omosaraba, egutwa eria y'amagoba are gocha kombekera ase omotwe, Yeso babekerete. Emesumari eria nare gocha gokong'onterwa ase omosaraba, Yeso okong'onteire. Nkagechigwa mono, ning'o oyo okobamba Yeso, naende nere ondusirie ase omorero? Ng'o oyo okobamba Yeso, Omwana o Nyasae otabwati kebe nonye nekemo? Monyore nkomoaka bobe sana. Nkarigereria ase amaboko aane, nkanyora mbwate enyundo na emesumari. Nkai narusia, na amanyinga are ase okoboko kwane, nkai narusia. Nkarigereria chinsemo chionsi, tindochi onde. Obe. Kumbe ninche nabamba Yeso ase omosaraba, ebibe biane nabio biabekire Yeso ase omosaraba, obokurumi bwane nabwo bwagerire agoitera amanyinga, ribero riane nario riagerire agoitera amariga, obogenki na nyandamwamu nabio biagera bakomochongeria ase omosaraba, obonyaka nabwo bwamotongire ritima ase rikere. Yeso akandigereria namaiso y'amabera na obwanchani, agatureka omotwe, agasimaeli, agateba, Bono yaerire. Agakwa. Yaani, ebibe biane ekero biigete ekegwango ntanyare kwaberwa nonde bwensi, Omonguru agatoma Omwana oye akwe okoba y'ebibe biane, na inche nkamobeka ase omosaraba. Ase nare gocha kogenda nchandeke emiaka yonsi, ere akabera amatuko atato akarua aroro. Bono yaerire, onde taiyo oikeranete, korende ogochaya nabwate kwaerire, okorama na enyandamwamu biaerire, oboibi nabwate bwaerire, oborogi na oboragori biaerire, obotaka na amarwaire biaerire. Gochakera rero nariganirie Yeso ase obogima bwane, aye rende kwamwariganirie? Onye kwamwariganirie, imokia okoboko igoro, oake eriogi kogoteba, Amen. Omosae straight.